Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia, guys. Kita makan. Hah? Gila sebagai padeh? Ya, gulai sepadeh samo apa gulai? Apa ikan gariang? Ikan ini. Tuh. Rumah makan ikan kurari. Ini takadai nan makannyo. Di Batang Aia. Di tapi Batang Aia. Ya. Makan aia tu. Oh, tu sanak tu. Ikan panjang ado, kulali ado. Ah, tu ado gulai ikan tu. Gulai ikan. Ini gulai ikan kulali. Wah. So padeh ikan kulali samo ikan panjang, nama dia berus. Tu ah. Ini tu ah, tu kulali tu. Ma kulali caliak lo. Ma. Caliak lah. Tu. Apa tu kadang tu? Apa nama itu? Tu gariang. Gariang nama tu. Kulari ketek. Ah, gariang tu ciek. Nah, singgah di siko. Rumah makan Kulari. Daerah ma? Daerah ma? Daerah ma? Daerah ma ko, Pak? Hah? Daerah ma ko? Apa nama rumah, eh? Ini. Ini tu di sana. Kampung Andai. Tanikek, tanikek. Oh. Ikan kulari gariang. Gariang, ikan panjang. Ikan panjang. Ya. Ah, daerah Tanikek namanya. Kok tatulih rumah makan Kulari, eh? Ya. Oh, Kulari ko? Nak? Ya, Kulari. Kulari ko mah. Batalua ko mah. Nah. Tanya dah batalua, eh. Ado mau itu Kulari. Dia habis kue ko? Hah? Dia habis kue. Aduh, senek tu. Senek ko? Ya. Kulari tu repek, kenek-kenek tu, baraguak je kapalo langsuang. Ya. Itulah awak naiak. Iko kulari lain ko. Oh, lain kulari ko. Ha. Di Tanikek, Tanikek nama daerahnyo. Rumah makan Kulari. Masuak di simpang apo tadi? Simpang daerah dia tu, Mambang. Simpang Galombang? Koto Mambang. Simpang Koto Mambang. Oh, iya, Simpang Koto Mambang. Ah, oh, jalan sana, mana? Oh, siwik ada sana. Apa? Apa warna itu? Ah, ko talua ya? Ma talua? Ko talua. Talua ya? Ah. Oh, batalua ko lagi ya? Batalua ko lagi. Kita makan dulu, guys. Masih ndak, ya? Ndak. Ndak sini. Sendok je ni. Sendok. Dia lawak naiak deh. Tambah tu ni. Masih. Oh, ikan gariang, guys. Ikan gariang. Bantuak balai rendam eh, bantuak apo? Ayo. Balai rendam. Ama. Licin lah. Pulang lagi tadi banyak. Ma, ini tibo lah, Pak. Nanti belum. Ayolah. Tulang ni, ayolah. Habis disapah lah. Tulang tu makanan lah tu. Kau nak tulang apa? Pinggannyo tingga lah. Ah, konyo, guys. Samba kulari, lauak kulari, goreng kulari, goreng ikan panjang, goreng gariang. Gulai ikan panjang. Gulai ikan panjang. Ha. Gorengan ado lah. Ha, marapat, marapat. Sinilah marapat. Ha, aponyo. Tandikek namonyo. Sajak tahun 1990 ah. Ha, sajak tahun 1990 ah. Wah. Mantap. Ha, mantap. Nah. Kalau ado kawan-kawan nan di rantau, nan di Malaysia, Singapura. Pokoknyo di rantau lah. Ha. Sinan makan gulai kalawi, pai ka Tandikek. Tandikek. Namo rumah makannyo Rumah Makan Kulari. Ikan Kulari. Ha, Rumah Makan Ikan Kulari namonyo. Salama-lama, salama-lama. Salama-lama. Badaceh mandanyuik. Pokoknyo rumah makan. Kalau bagi dunsanak ambo yang indak pulang kampuang, kalau indak makan di rumah makan Kulari ko, ha, cubo di rantau isuak. Ha, takana-kana jo. Simpangnyo kalau awak dari Pariaman di Simpang Koto Mambang, eh? Ah, Simpang Koto Mambang, Sungai Sariak, Simpang Koto Mambang. Belok kiri, arah ka Tandikek. Di Simpang Koto Mambang tu bara jauah masuak ka dalam? Ado bara kilo? 2 kilo ado nak? Ah, ya 5 kilo lah. 5 kilo? 5 kilo. 5 kilo ado. Ko katek, kalau luruih tibo di Malalak. Malalak, taruih ka Bukittinggi. Oh, iyo. Tu. Lauak ikan kulari. Ha, ikan panjang, gulai ikan panjang. Tadi ado mintuo lalu balakang, ndak tahu ah, dia makan samba. Jadi kalau sia makan ikan kulari ko, ha. Ha. Lalu mintuo balakang rumah, ndak nampak doh. Agak lah kiro tu. Hah? Ini, permisi ya. Permisi ya. Sempak kuniang ya. Ko dunia, ko dunia, ko YouTube, YouTube ni. Gariang. Tangah. Ko dadar ke lai. Ha, ko. Ko sup padeh. Ko lai. Ko ayam ni ambiak air minyak tu. Ini kiro ayam. Ha, ko gulai kulari samo gulai ikan panjang. Yo ni? Yo. Ha, yo, cak ni. Licin sado yo? Hah? Licin sado yo, ha? Beko pulang kawan di rantau, bawa mari. Iyo. Dia tahu lo, eh. Iyo. Nah, bana raso ikan kulari, iyo, panjang, iyo. Ikan gariang. Iyo, iyo. Kok telepon kawan awak di Malaysia? Itu telepon kawan tu serius. Yo. Ha. Masuk di grup. Yo, ndak dirasonyo pulo makan ikan kulari nan di Tandikek ko kan. Caliak, anu, channel YouTube Alif Official. Itu bagi sanak-sanak ambo yang ingin mancaliak YouTube tentang videonyo ikan kulai di rumah makan ikan kulai ko, itu YouTube Alif Official. Official. Buka Alif Official YouTube, di YouTube. Insyaallah. Bantu share. Hah? Bantu share. Ah, bantu share. Ah. Lah. Lah, terima kasih. Mudah-mudahan bisuak sanak-sanak, kawan-kawan bisa makan pulo kamari. Ah, ko ni ko yang mampunyo rumah makan ni. Ah, iyo ni punyo ni. Iyo ni. Ah. Oh, karyawan. Nah, tu anak kakak tu. Iyo, iyo, iyo. Amak yang punyo, Diak? Rumah makan ko? Ha, iyo cadiak tu ah. Jadi uni ko karyawan nyo jadi. Ma kampuang ni? Siko. Ma siko ah? Bawah. Oh, bawah. Ah, tu tanikek. Ya, masih bawah ko panurunan. Ah, bawah, di bawah ko panurunan je. Ya, banyak urang. Ibu ko mali ikan kulari je lah. Iyo, Bu. Ah, iyo. Ikan kulari je lah bali ni. Iyo, mana tanam mo rumah makan ikan kulari ko. Alai. Nah. Oh. Perhatian. Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Sampai apa? Matinya.